Hnub no yog hnub tim 26 na, ob hlis ntuj xyoo 2019. Peb neeg los xoob xaj moos Thaj Thum thiab hoob vaj kas pov khoom moos Thaj Thum peb tau nqa cov khoom uas tau txais kev pab los ntawm xum kas los xoob xaj lawv tau coj tuaj pab rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Khos Xab Nab no. Muaj xws li yog txhuv noj thiab cov pas vov coj tuaj pab rau cov niam txiv pej xeem uas raug kev txom nyem nyob rau lub zos Khos Xab Nab no. Tseem ceeb yog cov uas lawv tau tsiv sab qheem Huas Phas no na los nyob rau lub zos Khos Xab Nab no. No nws muaj cov kwv tij Hmoob thiab cov kwv tij Los Tsuas uas yog lawv cov phauj Xeej Mus na nyob ntawm no. Xam tag nrho cov yim neeg txom nyem nyob rau Khos Xab Nab no yog muaj 38 na. Tau txais kev pab los zaum no yog tau txais los ntawm xum kas los xoob xaj lawv tau pab los xws li mov noj thiab pas vov coj los pab rau cov niam txiv yim neeg uas txom nyem nyob rau lub zos Khos Xab Nab. Ntawm no yog nej leej twg tau pom na, cov no yog cov niam txiv pej xeem Hmoob thiab niam txiv pej xeem Los Tsuas uas khiav sab qheem Huas Phas los yog Xam Nwm los nyob rau cheeb tsam ntawm no, lawv los nyob vaj tsev zoo li no na. Nej leej twg cov nyob rau sab Xam Nwm nej tau pom los paub kom paub thiab tias lawv los nyob teb chaws, lawv los nyob rau Mees Thaj Thum, qheem Xais Xu Npus no, lawv los nyob zoo li no na.